Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Hiăp Adai hrơi Khua tal 22 amăng bơyan thun đăo. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 14, mă mơ̆ng glông 1, đăt gao glông 7 truh pơ 14. Lơm anŭn Yêsu Khua mŭt ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng amăng sang sa čô khua ƀing Bơčơlah lơm hrơi Sabat. Gơñu krăp lăng sŭ Ñu. Yêsu Khua rai sa tơlơi pơhmutu kơ kơtoi ƀơ̆ng huă. Yua gơñu ƀuh mơñum, gơñu ruă mă anih dŏ gah ngŏ. Ñu laĭ kơ gơñu: Lơm arăng jak ih mŭt ƀơ̆ng huă pơdŏ ung mô̆, ih anăm dŏ mơtam ƀơi gah ngŏ. Huĭ dah hmâo pô arăng jak laih yôm hloh kơ ih. Hơnŭn pô jak laih ih rai laĭ hăng ih: Brơi bĕ anih kơ pô anai. Hăng lơm anŭn ih amra yen ƀô̆ mơta nao dŏ gah yŭ. Lơm anŭn lơm arăng jak ih, ih nao dŏ bĕ gah yŭ. Đah mơ̆ lơm pô jak laih ih rai laĭ hăng ih: Ơ yang, nao dŏ bĕ gah ngŏ. Lơm anŭn ih amra pơư pơang ƀơi anăp abih bang ƀing pô ƀơ̆ng huă tôm ih. Yua kơ hlơi dŏng đĭ ñu pô amra trŭn, hlơi pơtrŭn ñu pô amra đih. Yêsu Khua laĭ mơ̆n kơ pô jak laih Ñu: Lơm ih pơkra ƀơ̆ng huă hrơi dŏng ƀôdah klăm, anăm jak ôh gơyut gơyâo ih, adơi ayŏng, gŏp djuai ih, ƀôdah ƀing gŏp pơkrong. Huĭ dah gơñu jak laih ih dơ̆ng hăng pơglaĭ kơ ih. Samơ̆ lơm ih brơi ƀơ̆ng huă, ih jak bĕ ƀing ƀun rin, rơwen rơwo, yô tơkai, bum mơta. Hăng ih amra mơyŭn mơak, yua kơ gơñu ƀu hmâo hơgĕt gĕt pơglaĭ kơ ih ôh. Kơyua dah amra pơglaĭ kơ ih lơm ƀing pô tơpă hơdip glaĭ. Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng hiăp hrơi Khua tal 22 amăng bơyan thun đăo. Ta hmư̆ hiăp Adai čih glaĭ brơi kơ abih bang ƀing ta hmâo dua mơta. Kâo kiăng glaĭ kơ abih bang ƀing ta đăm mơta pơmĭn, ta pơrăp rơmet tơlơi hơdip ta hiư̆m pă đăm mơ̆ mŭt hrŏm amăng tơlơi hiăp. Mơta tal sa, Yêsu Khua mŭt ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng amăng sa čô khua ƀing Bơčơlah amăng hrơi Sabat. Ta thâo ta hluh gơñu ngă hiư̆m pă. Gơñu krăp lăng sŭ Yêsu Khua. Ƀing Bơčơlah, ƀing nai, ƀing hơduah, gơñu thâo hăng hluh abih tih tui tơlơi phiăn. Samơ̆ tơdah ta thâo, ta hluh, ta mŭt hrŏm, ta gum djru ană plơi tui, đĭ tui, amăng jơlan ta thâo, ta hluh đăm mơ̆ ta mŭt hrŏm. Samơ̆ ƀơi gah ƀing Bơčơlah ta hmư̆ laih. Gơñu ngă hơgĕt, gơñu krăp lăng sŭ Yêsu Khua. Tŭ ta anai, lu mơnuih mơ̆n ƀơi gah ƀing ta tui Yêsu Khua tơdơi, samơ̆ hlak dŏ amăng tơlơi anai mơ̆n. Yua kơ ta mŭt hrŏm tơlơi hơdip amăng kơnuk kơna anai, yua anŭn ta mŭt samơ̆ ta ƀu thâo ôh. Lu wơ̆t ta pơmĭn, ta pơča pơčot hăng adơi amai adơi ayŏng ta mơ̆n. Kah ƀơi gah ƀing Bơčơlah hrơi anai. Mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua ñu laĭ kơ ñu ƀơi gah hmâo tơlơi anai, hmâo tơlơi anŭn, lăng ĕp Yêsu Khua dŏ amăng tơlơi soh. Tơlơi anai ta ƀuh mơta tal sa ƀu hiam ôh. Mơnuih mơnam ta Khua Yang Adai ñu pơpŭ ƀơ̆ng hiam brơi kơ ta tơdah ƀu hiam ta lui. Tui anŭn đôč. Mơta tal dua, Yêsu Khua lăng ñu ngă ñu pă. Ñu lăng, ñu ĕp, ñu duah, ñu ruă rai hăng bơgă ƀing tuai ƀơ̆ng huă. Ñu laĭ tơlơi anai: Ñưm, ƀing gih lơ̆m mŭt hrŏm amăng ƀơ̆ng huă tơlơi anŭn, bơgă ƀu dŏ gah ngŏ ôh. Ñưm, yua hơget ñu pơtrŭt pơsur brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai? Amăng hiăp Adai čih laĭ brơi kơ ta laih: Lơ̆m arăng jak ih mŭt ƀơ̆ng huă pơdŏ ung mô̆, ih anăm dŏ mơtam ƀơi gah ngŏ. Huĭ dah hmâo pô arăng jak laih yôm hơloh kơ ih. Hmâo tơlơi anai mơ̆n. Amăng kơnuk kơna anai, bơgă đe sa anai, lu tơlơi hơloh đơ̆ng. Samơ̆ Yêsu Khua ñu dŏ jĕ hăng ta, ñu thâo, ñu hluh, abih tih mơ̆ng ta mŭt hrŏm tơm ñu. Yua anŭn ñu pơtrŭt pơsur brơi kơ abih bang ƀing ta thâo ta mŭt hrŏm. Yua kơ huĭ ta bơgă yen ƀô̆ mơta ta. Ană čư̆ čhiăng ta lơ̆m mŭt hrŏm amăng tơlơi anai ta mơlâo yâo bơgă mơnuih mơnam mơ̆n. Yêsu Khua ƀuh tơlơi anŭn, ñu kiăng kơ abih bang ƀing ta khŏm mŭt hrŏm. Ta trŭn ta pô đah mơta hơdip ñu pă. Samơ̆ lơ̆m arăng jak ih, ih nao dŏ bĕ gah yŭ. Đah mơ̆ lơ̆m pô jak laih ih rai laĭ hăng ih: Ơ yang, nao dŏ bĕ gah ngŏ. Lơ̆m anŭn ih amra ư-ang ƀơi anăp abih bang ƀing pô ƀơ̆ng huă tơm ih. Yua kơ hlơi yŏng đĭ ñu pô amra trŭn, hlơi pơtrŭn ñu pô amra đih. Amăng tơlơi hơdip ta pô, amăng ƀon plơi ta, ta thâo ta hluh. Hlơi ngă ang hơdip amăng ƀon plơi ta. Samơ̆ hmâo tơlơi amăng ƀon plơi hmâo tơlơi pơmĭn ñu phara biă. Ƀu hiam ôh. Samơ̆ tơm tơlơi bơgă ngă ang hmâo yang sat. Ñu plư ta ngă ang ngă tơlơi anŭn đah mơ̆ ta mŭt hrŏm amăng kơtrưh Khua Yang Adai. Samơ̆ Khua Yang Adai ñu hơdrư̆ pơjing djŏp mơta ră mơnơ̆ng brơi kơ mơnuih mơnam ta wai lăng gum djru ñu amăng tơlơi pơjing lŏn tơnah. Ƀu djơ̆ ta ngă khua đah mơ̆ ta ngă ang ôh. Yua anŭn hrơi anai, Yêsu Khua thâo abih bang ƀing ta mŭt črăn anŭn, ñu pơhmutu brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai, đah mơ̆ ta čơkă tŭ tơlơi mơak biă. Lơ̆m ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt, ta ƀu hmâo jơlan tơbiă đơ̆ng tah. Tŏ tui Yêsu Khua laĭ tơlơi anai mơ̆n: Lơ̆m ih pơkra ƀơ̆ng huă hrơi dŏng. Tơlơi anai, amăng hơdip tŭ ta anai ta ƀuh, amăng bruă pơpŭ ƀơ̆ng huă ung mô̆, lu sang anŏ, yua sem prăk kăk, ƀu djơ̆ bơgă amĭ ama, bruă amĭ ama, đah mơ̆ pơpŭ ƀơ̆ng hiam brơi kơ ană ta, ană ta hmâo ung hmâo mô̆, đah mơ̆ mŭt hrŏm mơ̆ng pran jua ta. Samơ̆ lơ̆m ta brơi mŭt hrŏm amăng jak iâu kơ abih bang lu mơnuih nao rai, samơ̆ tŏ tui pơlĭk, ƀu hmâo prăk, đah mơ̆ anai pơhơnưh brơi kơ ƀing pô mă bruă bơgă ung mô̆, sơi ñăm ƀơ̆ng huă tơnap tap mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi anai, đah mơ̆ ta thâo ta hluh anai ta mŭt hrŏm. Ta jak iâu bơgă ƀing pô ƀu hmâo prăk kăk, Yêsu Khua ñu laĭ mơ̆n. Samơ̆ lơ̆m ih brơi ƀơ̆ng huă ih jak bĕ ƀing ƀun rin, rơwen rơwo, bơgă yô tơkai, bum mơta, ih amra mơyŭn mơak biă. Mơyŭn mơak tơlơi anai yua kơ tŭ ta anai ta ka ƀuh ôh. Samơ̆ mơ̆ng pran jua ta ƀuh bơgă tơlơi yôm mơak mơ̆n, lơ̆m ta mŭt hrŏm mơ̆ng tơlơi hiăp. Yua anŭn hrơi anai đah mơ̆ ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai kâo pơtŭm pơƀut lĕ amăng tơlơi pơđŏk tal sa. Brơi kơ abih bang ƀing ta pơmĭn mơ̆n. Mơ̆ng hiăp ta ƀuh: Ơ ană, pơjŏng bĕ djŏp mơta amăng tơlơi pơtrŭn pô. arăng amra khăp kơ ih hloh kơ pô čơmah. Ta ƀuh tơlơi yôm mơ̆n. Yua ih ngă gơ̆ng, yua ih pơtrŭn pô, tui anŭn ih amra khăp pran Khua Adai. Prŏng prin biă kơ truh kơtang Khua Yang Adai, samơ̆ ƀing đet net ư ang kơ ñu. Anŭn. Tơlơi hiam Khua Yang Adai pơtrŭt pơsur brơi kơ abih bang ƀing ta mơtam. Tŏ tui, pô ngă ang ƀu hmâo jrao ôh, yua kơ tơlơi sat čăt akha laih amăng pô anŭn mơ̆n, tơnap tap mơ̆n. Tơdah anai tơlơi sat ƀu gă mŭt hmâo akha mŭt amăng pô anŭn pơplih hmâo Khua Yang Adai ñu jing jrao đăm mơ̆ pơplih brơi kơ ta đôč, ta lăng ĕp djru sem duah tum tơlơi jrao ƀu gă đe sa anai ƀu hmâo ôh. Pô anŭn hmâo tơngia mĭn pơmĭn nanao kơ tơlơi pô hơnâo pơtô, pô kơ hơnâo hmâo amăng tơngia pioh hmư̆. Bơni kơ Khua Yang Adai ñu hrih pơjing brơi kơ abih bang ƀing ta, đăm mơ̆ brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng bruă ñu, pơjing hiam hloh dơ̆ng, đăm mơ̆ brơi kơ đe čar pơtao Adai đĭ tui. Đĭ tui amăng trŭn ta pô, đăm mơ̆ anai mơ̆ng ñu, ñu ră tŭ ta hrơi amăng tuč rơnŭk. Yua anŭn rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ ƀơ̆ng hiam brơi kơ abih bang ƀing ta thâo mŭt hrŏm tơm ñu. Lơ̆m ta mŭt hrŏm tơm ñu, ta čơkă tŭ tơlơi ƀơ̆ng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai. Bơni kơ abih bang. Yang